Pernah dengar suara ketukan di hutan? Bisa jadi itu burung pelatuk? Tapi, kok kepalanya nggak pusing ya? Burung pelatuk adalah ahli tukang kayu di alam liar. Dengan paruhnya yang kuat, mereka bisa mematuk pohon hingga ribuan kali per hari untuk mencari serangga atau membuat sarang. Tapi uniknya, mereka nggak kena pusing atau cedera otak. Rahasianya ada di struktur tengkoraknya yang bisa meredam guncangan. Selain itu, lidah mereka yang panjang dan lengket membantu menangkap mangsa di dalam kayu. Keren banget kan? Yuk, kasih like kalau kamu baru tahu fakta ini.